Yul Edochie no dey roll again with men o. Chai, my people. Yul Edochie don finally scatter himself. He don finish himself. Everybody now is just avoiding this guy. Make una see Davido wedding wey be say everybody, all and sundry, important, important celebrities dem. Na him dem invite, even Ruth Kadiri collect invite, my people. We see so many people, E-Money dem, Obi Cubana, everybody full there. Yul Edochie was not even anywhere close to the event. Normal, normal, if say na like before, Yul Edochie will be there, una go see am for Obi Cubana dem table. Dem go dey gyrate, dey do everything. But make una see, Yul Edochie was not even anywhere close to these dignitaries because of juju ekwensu, my people. Juju don finish this guy so tey people now even dey avoid am. People now dey avoid am. Ruth Kadiri, my people, don come out now come expose Yul Edochie. Say shebi Yul Edochie no wan listen to her that time. Wey be say she dey tell her say do a U-turn now before it is too late. Yul Edochie no gree o, my people. Instead, he insult Ruth Kadiri. He insult Ruth Kadiri. Say make she comot here. Say she's part of the people wey be say him dey talk about, wey dey support Queen May. Say him wey be man, him know wetin him eye see wey make him take that kind of decision. But all of them, they are all birds of the same feathers, my people, according to the gist wey be say we dey hear. Say make Ruth Kadiri, make she mind her home, make she mind her business. Say because she talk to am again concerning Queen May, say him go insult her, my people. Na him Ruth Kadiri come dey look Yul Edochie. Say, are you still the same Yul Edochie wey be say I know? Abi this is another person? Yul come tell am say him don tell am wetin he wan tell am. I'm a man, you cannot tell me what to do. My people, una know, una say that kind thing, our Nollywood actress, na so she keep quiet, a very wise woman. She just dey look am, say, don't worry. A time is coming wey be say, you see this insult wey be say you give me, I will return it back to you. Now the time now don come now for Ruth Kadiri to return the same favor to Yul Edochie. Yul now don collect gbosa gbosa, my people, from Ruth Kadiri. Say, look at you. It has now dawned on everybody now that you are a nobody. Shebi you dey claim say you be billionaire, say you are still relevant. Davido wedding, why you no go there? They only gave the invite to very responsible people, to successful people, to Odogwu dem, friends of billionaires dem, na him full there. You wey dey claim say you be billionaire, why you no go there? Shebi your friends, the Obi Cubana, all of them, dem dey there. Why you no go there? Even least person wey be say she expect to even see there, she see the person for there. But you, na only for online na him you dey claim say you be big man. Time to show big man now. Where your mates dey, all of them dey there, dey show doings, dey spray dollars. Where you dey? You dey for juju, you dey, you don go hide your face. I tell you, I told you, I told you that you are still going to cry for this decision that you're about to make. But you no believe me. Now you have made that decision now. Look at you now. You have been reduced to nothing. You wey be say, I know as your ginger dey take be for this kind big, big parties. If say you dey there, people for know say, yeah, say the son of the legend is around. The kind package wey you for carry enter there, they go know say, Nollywood actors dem, they are here. Look at you. You no even gree even wish them a happy married life, Davido dem. You no gree wish them out of shame. Because you know say if you try am, people all over the world, they go give you water, water. Look at you. Just look at yourself. Look at the way you are disgracing yourself. Chai! Tomorrow now you go come out, come dey make noise for social media. Dem no go know say indeed everything don finish for where you dey. Just look at. And tomorrow you will still have the mouth to come and be insulting your ex-wife that is now a billionaire. Your ex-wife will say, when you wan even talk about her, you're supposed to add some respect to her name. You no go add am. Instead, you go dey run your mouth anyhow. Just look at you. Look at you. Look at yourself. All your mates dem, all of them, dem dey Davido dem wedding. Dem dey there. That wedding separated the people wey be say dem be billionaires and people wey be say dem no be billionaires. People wey be say dem dey do well and people wey be say dem be failures. That wedding really, really showed a lot, and everybody now don see say indeed Yul Edochie, e no get level. Na before this guy get level o. That time wey be say he and Flavour dem, E-Money dem, wey be say dem be friends, wey be say dem dey do things together as men. But now, everybody don know say indeed, he's a joker, my people. Say he's a complete joker. Nothing wey be say people wan talk. This guy is now a joker. Just look at. The only thing wey he sabi do now na to dey defend side chick wey be say you no even know as everything take sup. You don't even know how Mr. Obasi even marry this lady. You no know. Your own be say she come meet you for location, una became friends. Before una know, una begin dey date una sef, hide and seek. Look at where you are now. You cannot even talk for where men dem dey talk. Is that not a very big disgrace? Say, see me now, my people, according to our actress. You can see how I am dining with king and queen. I dey there live and direct. That is to show that me and you we no even dey level. So anytime wey be say you wan even talk to me, you suppose dey add respect. Because this wedding really, really showed a lot in the society. Everybody eye open, say yes, indeed. Things dey happen. Indeed, some people, if una wan talk about them like this, person need, you know, dey clean mouth like this before person dey talk about them. But una know now, our Yul Edochie, my people, Yuli Yuli, he will always want to come and show himself. Say yes, say he too still dey there o, say nothing, nothing. He no dey shake o. Anything wey anybody dey talk, e no concern am. He will always want to come and disgrace himself, like he always do. Make una see now. All him mates, all of them, dem dey there. If una see as E-Money dey, if una see dem dey groove for the wedding, my people, eye open mouth say, chai, Yul Edochie indeed has finished himself. If una see as their table full, my people, all these big, big boys, dem, all of them full. I come remember Yul Edochie. Say, chai, see wetin Kpekus don do Yul Edochie. Look at what a strange woman has done to this guy. And there is no how you go go that party wey be say you no go see one or two connections. Even if say na advertisement e go do, even if say na all this advert e go see do for somebody, a big company for there. But make una see now, strange woman. Indeed, they are strange woman for a reason. Bible wey dey talk say these people are strange women, they know why they dey talk am say they are strange woman. Bible know why e dey talk am. Make una see Yul Edochie. E don finish himself finish. What a shame, my people. Chai, no be small thing. On top of, my people, he still no go respect himself. He go still dey come outside, come dey disgrace himself. How will they even give him invite with Juju Ekwensu? Wetin dem wan even write on top the invite? Is it Yul Edochie and his wife? Wey be say everybody know say he and him main wife, they no dey together. How dem wan even take address the invitation? Chai, my people. Indeed, Yul Edochie don finish himself. And him family just dey look this guy, they no wan see anything. Na the thing wey just dey pain me pass be that. Na the thing wey just dey shock me pass be that. Na wow, my people. Abeg, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And thank you so much for watching.